បានសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងធ្វើការចែករំលែកចំណេះដឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការប្រើប្រាស់ script to video មានន័យថាយើងគ្រាន់តែបង្កើត script ហើយយើង convert ទៅជា video បានអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យចំណាយពេលវេលាយើងទៅទស្សនានៅក្នុង Google Chrome ទាំងអស់គ្នាហើយនៅក្នុងកម្មវិធីដែលខ្ញុំប្រើនោះគឺខ្ញុំប្រើនៅក្នុងកម្មវិធី CapCut អញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅ Google Chrome ហើយ research ពាក្យថា CapCut មកអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងទទួលបាននៅ result បែបនេះហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែធ្វើការ login account បងប្អូនទៅអូខេ login account បងប្អូនចូលនៅកន្លែងនេះណាសារខ្ញុំមាន email ខ្ញុំ log ចូលហើយដើម្បីយើងបង្កើតជា user អូខេជាក់ស្ដែងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់យើងគ្រាន់តែមើលនៅខាងគេហៅថាផ្ទាំងខាងនៅក្នុង screen computer នេះយើងឃើញ script to video ចុចលើនឹងក៏បានហើយបើសិនជាកុំព្យូទ័របងប្អូនទាំងអស់គ្នាអត់មានលោតបែបនេះបងប្អូនអាចចុចមកកន្លែងពាក្យ magic tool មកអូខេអញ្ចឹងយើងនឹងឃើញមាន interface ក៏ដូចជាទៅលើ tool ជាច្រើនដែលយើងអាចប្រើប្រាស់បានដោយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញបងប្អូនតែចំណុចទី1ទេគឺ script to video អញ្ចឹង click លើនឹងប៉ក់មួយមកបន្តមកទៀតយើងនឹងឃើញ generate script អញ្ចឹងកន្លែងនេះបើសិនជាបងប្អូនមានជា script ទៅបានសរសេរហើយគឺបងប្អូនគ្រាន់តែ pass ចូលនៅក្នុងនេះមកហើយបន្តមកទៀតគឺបើសិនជាក្នុងករណីមួយទៀតដែលបងប្អូនអត់ទាន់មាន script បងប្អូនចង់បង្កើត script និយាយពីអីបងប្អូនអាចមកមើលខាងក្រោមដែលមានពាក្យថា AI writer beta អញ្ចឹងយើង click លើនឹងប៉ក់មួយមកបន្តមកទៀតនៅត្រង់ចំណុចទាំងពីរនេះខ្ញុំ recommend ឲ្យបងប្អូនប្រើនេះខាងឆ្វេងដៃហើយខាងស្ដាំដៃនេះគឺមាន product name selling point អញ្ចឹងយើងអត់ត្រូវការនេះទេនេះសម្រាប់គេថាប្រភេទ product ហើយយើង focus លើការគេថា selling ការលក់បែបណាអញ្ចឹងយើង detail ច្រើនក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំ recommend សម្រាប់បងប្អូនដែលទស្សនានេះជំហានដំបូងយើងចាប់ដើមជាមួយនឹងចំណុចខាងឆ្វេងសិនមកហើយយើងគ្រាន់តែសរសេរពាក្យដែលយើងចង់បានឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់ឲ្យ script ហ្នឹងនិយាយអំពី about graphic design អូខេ about position ឬក៏យើងទៅសេតែ position graphic design ឬក៏យើងនិយាយអំពីថា about graphic design អូខេអញ្ចឹង designer តែប៉ុណ្ណេះក៏បានយើងចុចនេះកន្លែងសញ្ញាព្រួយទៅខាងមុខមួយប៉ក់មួយមកអូខេយើងរងចាំ generating សិនហ្នឹងហើយទៅលើការ generate នេះយើងអាចប្រើពេលវេលាយូរឬក៏លឿនអាស្រ័យទៅលើ Wi-Fi ឬក៏បងប្អូនប្រើអ៊ីនធឺណិតអាហ្នឹងក៏វាទៅតាមនឹងដែរអញ្ចឹង script យើងទទួលបានហើយ script ទី1អូខេអញ្ចឹងយើងអាចចូលទៅអានលេងមើលសិនក៏បានដែរឬក៏យើងអាច use script ប៉ក់លើនឹងមកអញ្ចឹងយើងនឹងឃើញ script ដែលវាមានប្រព័ន្ធនេះបន្តមកពីគេថាការ generate script ហើយគឺយើងចង់ convert ទៅជា video គឺយើងនេះ convert យើង generate video អូខេអញ្ចឹងយើង generate video ប៉ក់មួយមកអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺបងប្អូនអាចធ្វើការជ្រើសរើសបើសិនជាសម្រាប់ដៃថ្មីអ្នកដែលមិនទាន់ចេះប្រើយើងអាចប្រើជាមួយនឹង smart generate មកហើយយើងប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងប្រភេទគេហៅថាផុសនៅលើអីគេបើនិយាយខ្លីណានេះគឺផុសនៅលើ YouTube ឧទាហរណ៍នេះ TikTok តែវីដេអូនេះអាចក្នុងចន្លោះ1ទៅ2នាទីអញ្ចឹងបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់លើនេះចុះអូខេនេះដាក់លើ YouTube ក៏បាន Facebook ក៏បានអីក៏បានដែរអញ្ចឹងដាក់លើហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំទៅជ្រើសរើសយក sound មានសំឡេងដែលអ្នកគេ recommend អញ្ចឹងយើងយកនេះ Neri មកអ្នកឃើញគេដាក់រូប text ប៉ក់លើហ្នឹងមកហើយយើង generate វីដេអូប៉ក់អញ្ចឹងយើងរងចាំបន្តិចសិនបងប្អូនអញ្ចឹងយើងអាចរងចាំបន្តិចសិនទៅអូខេយើងរងចាំមិនយូរទេដោយសារតែវីដេអូវាត្រូវ generate វាត្រូវជ្រើសរើសរូបភាពដាក់បញ្ចូល title វាមានច្រើនលើដឹងអញ្ចឹងវាអាចប្រើពេលរៀងយូរបន្តិចដែរហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងដោយសារតែបងប្អូនស្ដាប់សលេងអត់ឮទេអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទៅលើចំណុចនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញវីដេអូនេះនៅចុងវីដេអូទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីបានប៉ុណ្ណេះបងប្អូនអាចស្ដាប់មើលសិនក៏បានបន្តមកទៀតខ្ញុំធ្វើការ export អូខេ export មក
chẳng bắt đầu bị export hay cứ nhom nâng thưa cả chỉ là rồi dọc cả resolution ok chẳng nhom thưa cả chỉ là dọc resolution cứ đọc bài ok hai bác sinh chỉ bóng ôn từng ở kia từ tụ bàn vào phần này hai một con tay cái này đã mở about graphic design ok chẳng designer phần năng mở hai cái advanced setting này bóng ôn này thưa cả sẽ từ tam chạy slide min quality min frame rate min format chẳng cái này chẳng nhom export bạc mùi màu chẳng dừng trong một tác việc tới chơi resultแบบnày chẳng nè lệnh exporting video about graphic designer chẳng dừng rồi trong video mình tích sân tới mình ta nó phải export riêng dù chiến generate tích bằng vốn á hay video cứ bàn pi cho pin tí cho zone purple viện tì nè chẳng chụp bên hái chẳng nó phải được bấy nhâm nâng thừa cả pho oi bóng bồn mơ từng ngọc nè ta nó phải để dương cái ta pho tới vì trên result nè ok chẳng vẽ pon cho môi nâng tự lực cả export cái dương export chụp tụ bàn ok chẳng dương export rồi hái lấy dương tới thừa cả cái ta download pro nó phải đi export cứ việc ắt trôi tới khung document rồi bao dương tế cứ tới dương download sẵn chắc nè một con mơ mà kháng phế cứ miền chỉ trán tool mình ta dương ai share từ từ TikTok các bạn share từ TikTok Ad Manager sầmรับbú này share từ YouTube Short share từ Facebook Page rồi có IG tay nhóm download là ngày mình nói hay càng có miền tiệt còn tay nhóm xong download sẵn ok bằng vòn chắc nhóm thuộc cả download hay nhóm vô tục nơi cái này là mùi bảo nhóm chắc nhóm vô đã nơi social media marketing chắc nhóm đã nơi people 1.3 ហើយដាក់ជាពី technology ok technology mà ok chắc nhóm đã lên nâng hay tập một tí nè about graphic designer phần nào nhóm sale ok chẳng nâu không cá sẽ cứ rủi ro này một con lươn thêm một con ok chẳng video này cứ miền ta bảo bản tế chẳng bảo ôn từ tu sana result từng ngọc nè. Hello and welcome to this episode about graphic designers. Graphic designers are creative problem solvers who are responsible for creating visual messages that communicate your brand's message effectively. They work closely with businesses, agencies, and other creative professionals to develop logos, posters, flyers, packaging, and other visual materials that are essential for building a strong brand. The graphic design industry is booming, and with more and more businesses looking for graphic designers to help them communicate their message effectively. The demand for graphic designers is expected to increase in the coming years. Graphic designers have a wide range of skills and knowledge that they apply to create visually appealing designs that help businesses achieve their goals. To become a graphic designer, you need to have a strong creative mind, excellent problem-solving skills, and the ability to work collaboratively with other designers and stakeholders. You also need to be familiar with graphic design software such as Adobe Creative Suite, Illustrator, and Photoshop. Working as a graphic designer can be a rewarding and fulfilling career. You will have the opportunity to work on a wide range of projects, from small design projects to large corporate branding projects. Graphic designers also have the freedom to work on their own projects and can work remotely if they choose to do so. In conclusion, graphic designers play a crucial role in building a strong brand and communicating your message effectively. With the increasing demand for graphic designers, there are many opportunities for those who are passionate about graphic design. So, if you are looking to pursue a career in graphic design, get started by developing your skills and knowledge in graphic design software, and start working on your portfolio. Thank you for watching this episode about graphic designers.